Znam se njuga, prepuna ono ja rijen. Može, počelo. Mogla bi tu, da. Nisi ga izgleda budio kad zaspi. Ne, počelo. Ne može ga probuditi, kuna, nema boga ja. Može. Ja, može, znaš kako sam ga, kako sam tedi. Snimam. Snimam travi, isto loko total lapša. Puno probudio. Slaba mi je baterija, može, ajmo. Snimam, oca mi, koje? Ajde, tri. Pa ćemo otpjevat bule na telefonu. Ajmo. Hajde tebe. Može, tri, dva, jedan. Mi smo joint unioni, mi smo raja sa juga, nama je trava druga majka, nama je želja svetilja. Mi smo joint unioni, a grbavica naše hram, tamo dolazima često da sa rajom zarolam, a kada na televiza gleda željo. Juža tribina cijela zapjeva, neka ga puši malo Sarajevo, nama je željo svetilja jedina. Mi smo joint unioni, mi smo raja sa juga, nama je trava druga majka, nama je željo svetilja. Mi smo joint unioni, a grbavica naše hram, namo dolazima često da sa rajom zarolam, a kada na teren izađe nam želju, južna tribina cijela zapjeva, neka ga puši malo Sarajevo, nama je željo svetinja jedina. Mi smo joint unioni, mi smo raja sa juga, nama je trava druga majka, nama je željo svetilja. Mi smo joint unioni, a grbavica naše dom, samo dolazim ja često da sa rajom zarolam, a kada na teren izađe nam željo. Južna tribina cijela zapjeva, neka ga puši malo Sarajevo, nama je željo svetinja jedina. Mi smo joint unioni, mi smo raja sa juga, nama je trava druga majka, nama je željo svetinja. Mi smo joint unioni, a grbavica naše hram, tamo dolazimo često da sa rajom zarolam, a kada na teren izađe nam željo, južna tribina cijela zapjeva, neka ga puši malo Sarajevo, nama je željo svetinja jedina. Mi smo joint unioni, mi smo raja sa juga, nama je trava druga majka, nama je željo svetinja. Mi smo joint unioni, a grbavica naše hram, tamo dolazimo često da sa rajom zarolam, a kada na teren izađe nam željo, južna tribina cijela zapjeva, neka ga puši malo Sarajevo, nama je željo svetinja jedina. Mi smo joint unioni, mi smo raja sa juga, nama je trava druga majka, nama je željo svetinja. Mi smo joint unioni, a grbavica naše hram, samo dolazim ja često da sa rajom zarolam, a kada na teren izađe nam željo, južna tribina cijela zapjeva, neka ga puši malo Sarajevo, nama je željo svetinja jedina. Mi smo joint unioni, mi smo raja sa juga, nama je trava druga majka, nama je željo svetinja. Mi smo joint unioni, a grbavica naše hram, tamo dolazim ja često da sa rajom zarolam,
a kada na teren izađe na želju, južna tribina cijela zapjeva. Neka ga puši malo Sarajevo, nama je željo svetinja jedina. Mi smo joint unioni, mi smo raja sa juga, nama je trava druga majka, nama je želja svetinja. Mi smo joint unioni, a Nogdavica naše hran. Tamo dolazimo često da sa rajom zarolam, a kada na teren izađe nam željo, južna tribina cijela zapjeva. Neka ga puši malo Sarajevo, nama je željo svetinja jedina. Mi smo joint unioni, mi smo raja sa juga, nama je trava druga majka, nama je željo svetinja. Mi smo joint unioni, a grbavica naše hra. Tamo dolazimo često da sa rajom zarolam, a kada na teren izađe nam željo, južna tribina cijela zapjeva. Neka ga puši malo Sarajevo, nama je željo svetinja jedina. Mi smo joint unioni, mi smo raja sa juga, nama je trava druga majka, nama je željo svetinja. Mi smo joint unioni, a grbavica naše hran. Tamo dolazim ja često da sa rajom zarolam, a kada na teren izađe nam željo, južna tribina cijela zapjeva. Neka ga puši malo Sarajevo, nama je željo svetinja jedina. Mi smo joint unioni, mi smo raja sa juga, nama je željo druga majka, nama je željo svetinja. Mi smo joint unioni, a grbavica naše hran. Tamo dolazim ja često da sa rajom zarolam, a kada na teren izađe nam željo, južna tribina.